Balaam al viodè che il Signôr al veve gust di benedî Israel, e nol è come chês altres voltis a cirî strolegâts, ma al voltà le muse de bande dal desert. Balaam al alçà i voi e al viodè Israel compat, tribù par tribù. Alore il Spirt di Diu al dismontà sun lui e al disè il so poeme. Sentence di Balaam, fi di Beor, e sentence dal om ch'al viôt indentri. Sentence di chel ch'al sint lis peraulis di Diu e ch'al cognòs la sience dal Altissim. Di chel ch'al viôt ce ch'al viôt chel ch'al po dut, e al cole, e il vêl al sparìs dai siei voi. Ce bielis che son les tôs tendis, Jacop, i tiei sîs, Israel. A son tant che rius che si slargjin, tant che sardins ador di un flum, come aloe che il Signôr al à plantât, come cedris ador da l'aghe. E scor l'aghe des sôs risultivis, e la sô semence come aghe bondante. Il so re al sarà plui grant di Agag, e il so ream ducj lu laudaran. Diu, che lu à fat saltâ fûr dal Egjit, al è par lui tant che i cuars dal bufal. Al glot i popui che i fasin cuintri, al rosee i lôr vues, al pare a tocs lis frecis che i tirin cuintri. Si è platât, si è scrufuiât usant ce un leon, precîs une leonesse. Cui varaial il fiât di fâlu jevâ sù? Chel che ti benedìs, ch'al sedi benedît, e chel che ti maludìs, ch'al sedi maludît. Alore la fumate di Balac si infogà cuintri Balaam. Balac al batè lis mans e i disè a Balaam: Ti ai fat vignî par maludî i miei nemîs, e tu invezit tu ju âs benedîts par trê vias. Cumò vatin te tô tiere. O vevi dit che ti varès colmât di onôrs, ma ve, il Signôr nol à volût che tu ju vessis. Balaam i disè a Balac: No ur vevio dit ai mes che tu mi vevis mandât? Se ancje Balac mi des la sô cjase plene colme di aur e di arint, no podarès lâ cuintri di un ordin dal Signôr, par fâ une robe buine o triste di mê volontât. Ce che il Signôr al disarà, jo o disarai dome chel. Cumò o stoi par tornâ de mê int. Po ben, anìn, ti disarai dut ce che chest popul i fasarà al to popul tai timps a vignî. Alore al disè il so poeme: Sentence di Balaam, fi di Beor, sentence dal om ch'al viôt indentri. Sentence di chel ch'al sint lis peraulis di Diu e chel ch'al cognòs la sience dal Altissim. Di chel ch'al viôt ce ch'al viôt chel ch'al po dut, e al cole, e il vêl al sparìs dai siei voi. Jo lu viôt, ma no cumò. Lu cjali, ma no di dongje. Une stele e ven fûr di Jacop, e il baston dal comant al ven fûr di Israel. I spache i timplis a Moab, e la crepe ai fîs di Set. Edom al diventarà une sô concuiste, al diventarà une sô concuiste Seir, il so nemì, biel che Israel al fasarà robonis. Un dì Jacop al paronarà sui siei nemîs e al fasarà fûr chei che si jerin salvâts di Ar. Po al viodè Amalec e al disè il so poeme. Amalec al è il prin di ducj i popui, ma il so avignî al è finît par simpri. Po al viodè i Chenits e al disè il so poeme. Sigure e je la tô cjase, Cain, e il to nît al è poiât sul cret. Cun dut chest, però, al sarà fiscât, fin che Assur no ti menarà vie presonîr. Al disè ancjemò un poeme. Joi, cui vivaraial dopo che lu à brincât il Signôr? A vignaran nâts de bande di Cipro, a tibiaran Assur e a folpearan Eber, ma ancje par lui e sarà finide. Daspò Balaam si cjapà sù e al tornà te sô tiere, biel che Balac al lè pe sô strade.